Cov neeg nrog peb de txim noj na. Lawv txob txiv tom no na. Daj vog, lawv ib vaj zaub zoo zoo no na. Lawv vaj zaub zoo zoo kawg. Lawv txob txiv no na, nce mus de mas. Tej lub loj loj ntawd li yom. Cia mus nyob koj txais na. Kuv tus tis nyab de ho kuv tus me ntxhais thiab tis nyab nkawd khaws na. Kuv tus me ntxhais ces ploj rau nrad lawm. Tus ntawm no ces yog kuv tus tis nyab hauv tsev na. Tis nyab tshum poob los ces nkawd khaws, ho kuv ces kuv yog tus nyob tom no thaij lawv xwb na. Peb de txiv los lom zem kawg li os, tiam sis no lawv tso tso nkauj ua ub no ces kuv thiaj muab cov lus tab lawm, kuv thiaj tsis tso peb cov lus rau saum no xwb na. Los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv thaij xwb ces co co los thov nej zam lub txim thiab na. Kuv tus tis nyab no ntshai txiv poob los ntawd ces txav deb deb tom no lawm xwb. Tus tshum tshum pem no ces yog tus tswv ntawm tsob txiv no na. Kuv tus tis nyab thiab os, tab sis ho yog cov tis nyab uas kwv tij lawm xwb na. Ho tus ntoo lub mom ntawm no ces thiaj yog kuv tus tis nyab hauv tsev. De tau ob lub loj loj ntawm no na. Ob lub no mas loj loj daj rhuv li no xwb, ntxim qab li na. Ib ntsis nej nrog peb noj tsoom phooj ywg. Peb pab no tuaj noj txiv. Tes na, hu teb maiv. Puas tas hu tis nyab teb, tes tis nyab puas hais. Dab laug teb, dab laug teb tes. Tus ntxhais qab, xwb xwb. Ua, pom hauv av mas yawm, tsis ntsia qaug lus pob tw ho. Ua, tsis muaj pab me. Peb mus nram tsev mas tuaj los noj txiv. Qab kawg li na, tsoom phooj ywg. Puas qab? Qab, qab cas hnyav, qab cas hnyav tsis. Neb noj qab los qaub? Tab lawv xaws ne, koj lawv xaws lawv thab pob tais kaus ne. No ces koj niam zaj muag tsis kam tawm hauv no kiag na. Lawv laib tag tsuas peb, niam hlob Yaj koj puas tau laib? Cuav no me koj twb mov caj pas. Cas noj qab noj tas nqus me ntsis iab ne. Kab tsis huaj ntev. Hais tas tias laus laus tsis kam tuaj no. Tias 30 ntau xyoo. Koj phaj txiv puas ntxim qab? Txiv mas ntxim qab tiag li. Maum kuv phoom poob nthav ces koj phoom maum sab poob nthav ces maum plag noj. Soj cov nquab na, nquab quaj quaj. Lawv yug cov nquab zoo nkauj no na. Txhob ya mas nquab. Yug nquab, lawv yug cov nas no thiab. Lub no kuv ntim tag koj peb lub txiv lws na, muab hlais kiag mas twb ntim tag. Lam tus tas ob lub. Muab ntim, muab hlais koj twb ntim tag. Tsis muab hlais cuag. Peb mus dhia peb mas. Koj puas pom no? Peb mus ntaus peb mas, tsam nej mus tau me nyuam. Ntaus peb, ntaus peb.